Efeso 5:17, 15 gushika kuri 17, haravuga ngo: "Nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge, mugura uburyo mubugwiza, kuko iminsi ari mibi." 17: "Nuko ntimube ibipfu, ariko mutahure ibyo Umwami wacu agomba ibyo ari byo." Amen. Byahishuriwe Yohana igice cya 3 ku murongo wa 11, uwo murongo umwe gusa. Yohana 3:11 aravuga ati: "Ngira nze vuba, wumire ku cyo ufise, ntihagire ugutwara igitibo cyawe." Amen. Mbwirira mugenzi, umubwira ati: "Icyo Umwami ashaka, wumire ku gakiza." Banyita Ndigahera Barutazaro, iryo zina ryanje, ariko mu gisagara bamenyereye uwitwa Zamurajya. Ni iri jambo ry'Imana tugomba kurya. Twagiye kajyanye n'amashi, nikajyanye n'ingoma ingi iraryoshe. Koma amashi, reremba, sohora ijwi. Matayo, Zaburi. Hariyo abantu batariko bararirimba, nababonye nikagoye mwitora ati izamurajya ingi iraryoshe, kunda kurya jambo ry'Imana. Matayo, Zaburi, Vyahishuriwe, Imigani, Kuvayo. Kya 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 kya. Umugabo ayiriye nakubita umugore, umugore ayiriye yubaha umugabo, umukobwa ayiriye ntiyambara akamini, umusore ayiriye ntiyambara poketi kubera iyi ndya, umutama ayiriye nasaza. Nico gituma bishopu wo ngaha umenga n'agasore kubera iyi ndya, kubera iyi ndya. Kya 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 kya. Bon appétit. Asama cyane, nanjye nduzuza. Haleluya, haleluya, haleluya! Murakoze. N'uyu Yohana tusomye bafatanije na Paulo intumwa y'Imana. Uyohana muramuzi, ni mwene Zebedayo. Uyohana ni mwene Zebedayo, kandi umuga wiwe wari wo kuroba, wari wo kuroba, kuko yafashe umuga wa papa wiwe wo kuroba. Aho niho Yesu yamusanze, aramubwira ati: "Yohana, nkurikira, zo kugira uroba abantu." Yohana yemera umuhamagaro, akurikira Umwami Yesu. Mu kintu icyatumye bamutera ku izinga Patimo, ntiyari yivye, ntiyari yatukanye, ntiyari yagwanye, ntiyari yishe, ngo bamuhoye yuko yarovye abantu. Yararovye abantu. Yohana araroba. Uruva kuroba, agenda mu bantu banywa agacupa, arabaroba za nzoga zitwa cishwangaha, mbutambuta, ico niki giti, abo bose araroba. Yohana aragenda arabaroba. Yohana arinjira araroba. Yohana aja mu Kamenge hariya mu mapavi kuri yoze, nawe araroba. Yohana araroba kuri 11. Meruka guhaca mu ijoro burampamagara ndiko nditahira. Kandi rero mufise abadayimoni, iyo urenganye n'umugore wawe ukabwiyama buca buvuga bukakubeshera ngo uri kurivugisha ngo mu kanya wavugaruka kugira mushwanye n'umugore ngo madame ana uyo shere wako anakudanganya, kesho tulikuwa pamoja. Mufise abazimu. Niko ndarengana numva inyuma yanjye ngo sheri sheri, ndati mwe jandi sheri wanyu kuva ryari? Mwewe mupfa guhamagara abantu ntimuzi uwo ari we, nk'ubu mwosanga ndi umuzimu ngo mwosanga ndi umuzimu nk'abajya. Nuko Yohana araca arabaroba, araroba. Yohana amanuka mu Buyenzi kwa Mukono, naho nyene araroba, yinjirayo araroba kwa Mukono, yinjirayo araroba. Yohana amanuka hepfo kwa Mirambararo, naho nyene araroba. Abo kwa Mirambararo bo barasaze, barayinze, wobo barayinze, urarengana bakavuga n'igiciro ufa kurengana, baba bumeze ukuntu ubona burengana bavuga ati bibiri turabagarura, bibiri turabagarura kwa jina, ngo bibiri turabagarura, bibiri turabagarura, kabati kwa jina la Yesu. Yohana arahaca arabaroba, nimuvuge ati amina. Yohana arabaroba, bagenzi babo baciye barababura, barabavuga ati none bagiye Bukamenge, bagiye abagacupa, bagiye abo kwa Mirambararo, bagiye. Bababwira amakuru ati Yohana yabatwaye, bari mu rusengero, bamwe n'abadiyakoni, abandi n'abaprotokoli, abandi baguma batazira Imana, bahindutse. Baravuga ati iyi nyangaragata itumariye abagenzi, iyi nyangaragata itumariye abakunzi, ni mumufate. Yohana baramufata kubera yarovye. Mbwirira mugezi umwe ati kubera yarovye. Haleluya, haleluya. Yohana baramufata bamucisha ifu zibiri biranga yuko afa, kubera umwami Yesu yari yamubwiye ati wowe ntuzofa. Babanje baramusekura mu ngunguru, babanje baramusekura mu isekuru, baramusekura Yohana, baramusekura uko basekura Yohana ati amen, barasekura amen, barasekura gushika abasirikare baruha babwira umwami atereka ca kigabo n'igisekurika. Abana b'Imana ntibasekurika, nimuvuga ati amina. Yohana bamukurayo bamushira mu ngunguru y'amavuta, baramukaranga nk'ibitunguru, baramukaranga nk'ibitunguru, ngo baramucanira nk'akakabezi ko mu Kamenge, baracana baracana baracana, ngo bagiye gufundurura bibaza ko yapfuye, kumbe Yesu yari yamubwiye ati wowe uzofa wisaziye neza. Bagize gutya babona Yohana avuyemwo, babona Yohana arigoroye, babona Yohana arihanabwiye ngo utu tuvuta turaryoshe. Ngo aho niho yavugiye rya jambo rivuga ati bakundwa ubu turabana b'Imana. Ngo yarivuze ariko arihanagura ati bakundwa ubu turabana b'Imana, nguko tuzosa ni kurerekanwa, ngo ariko niyerekanwa tuzosa nawe, tuzosa nawe. Nimuvuge ati amina. Yohana Yesu aramwiyereka, aramwiyereka nkuko kuri umugoroba aza kukwiyereka, akwiyereke mu izina rya Yesu. Turashima Imana yatwiyeretse, kandi Imana igendeye umuntu iramuhindura. Ndashima Imana nyiyeretse, jewe sinarizi ko nzogira ubuzima. Sinari nzi ko nzogira ubuzima jewe. N'ibintu bitatu cyangwa kimwe cya mbere, jewe mama yarapfuye, narababaye kubona yapfuye kare. Ubu tuba tugendana akamfasha ivugabutumwa. Mama jewe yaravyaye, je na papa fisi yavyaye mu buryo bw'ikinyendaro. Ikinyendaro murakibona, jewe yavyaye ndi kinyendaro. Ndashima Imana kubera Imana kuva kera yarizi kuno munsi zo mpagaze ngaha. Ndabibutsa yuko ibinyendaro bakunda kutuniga, iyo tuvuze baca batuniga. Mbwirira mugenzi umubwira ati yari kubahisha agakozi k'Imana. Mubwira ati yari kubahisha agakozi k'Imana, yari kubahisha agakozi k'Imana. Haleluya, haleluya. Ndakura jewe na papa nari mfise, ariko nari mfise abapapa benshi. Yari yarambariye ati umuntu wese azakoze umwite papa. Uje uri muremure ndakwita papa, uje uri mugufi nakwita papa. Ariko muri vyo vyose nta numwe yadekaraye ngo iki ni icana canje. N'ubu ndacarondera, ariko nga nabonye uwo dusa. Mbariza mugenzi mbwira ati ubwo si we papa wiwe. Haleluya, haleluya. Ndabibutse yuko umuntu atarafa ntiyihebure. Mbwirira mugenzi mbwira ati utarafa ntiwihebure, utarafa ntiwihebure mu izina rya Yesu. Oh, jewe umuntu abaye nabi kurusha jewe, nama ndabivuga jewe mubona mberewe gutya, ariko nabanje kwambara igipira ca mama. Je nambara igipira ca mama ca rouge aho mu kinama kuri Ave Marie, kandi nacambara muri Afrika y'Epfo nta kintu cariyo hariya hepfo. Nyagira amagogwa saa ine, abana bakavuga ati tuangareka amarica naume amarica na muke. Narengana ndatwasoka saa ine nkabona abana ngo pyo. Abana baraba umwaku umukoshi, kandi umukoshi w'umuhungu ni mubi. Umukoshi w'umuhungu, umukoshi w'umuhungu ni mubi. Muri ivyo vyana vyagira gute, nta na kimwe cava wa mbere, cova wa mbere gutya kiguma kibona umwaku ukoshi. Umukoshi w'umuhungu uragatsinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yahamagaye umuntu aramuhindura. Ndabibutse yuko umuntu atarafa ntihebure. Ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwacu, ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. We gusa wemera umuhamagaro wiwe. Baruka kugira inama i Dubai, banyiyumvira ko ati dukeneye witwa Zamuraki. Mu mwaka uheze nari Dubai, nuriye indege, shise mu ndege ndavuga ati ni jewe nambara igipira ca mama cawe. Umuntu atarafa ntiyihebure, umuntu atarafa ntiyihebure, umuntu atarafa ntiyihebure. Nurira indege ngenda i Dubai, baza kuntora ya bashikana muri hoteli ya VIP. Bwari bwa mbere ndayibona, ibitanda bibiri hariya hose ibiyo. Ye utuntu nigira mu cyumba nagira mu biyo nkagira gutya ibintu byaguye ngati mare riziza kwereka mukanya nkambara ikoti ngati mare riziza. Nurira indege ku mugoroba bakaza kuntora bakantwara muri ya etaje ya mbere mu isi yose, niyo bantwaramo. Ati ni jewe kinyendaro kweli. Umuntu atarafa ntiyihebure, umuntu atarafa ntiyihebure. Oh, nurira indege numva ubwoba bwa mbere, numvise ubwoba ndavuga ati gotibuka noca mfa. Iraduga, numva ubwo bashise hejuru. Data, ubwoba apo, ubwoba buhere. Urabona nigwakoroka nkafa ku kiriyo, bazovuga ati yafiriye mu ndege. Nako karamaze. Umuntu atarafa nihebure mu izina rya Yesu. Sifa kwa Mungu. Yohana yemera umuhamagaro. Ni Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Kintu cugara ibintu, imiryango y'imigisha ni icyaha. Mbwirira mugenzi umwe ati wirinde icyaha. Twaye umugabo w'abandi uba uri kurugara, twaye umugore w'abandi uba uri kurugara, wivyo uba uri kurugara, usambanya uba uri kurugara. Hari umugabo umwe yaguma atwara abagore b'abandi, birugara neza, carahomba. Umunsi umwe baramufata ku mugore w'abandi, ati turagufasha. Baramukubise, bamutwara umutahe, bamukuramo amenyo yose. Ubu nta menyo afise. Ubu yagarutse mu rusengero, Yesu yaravuyemo. Yavuze umunsi umwe ikintu kumwe cyenda twenga, ndabati Imana mbabarira, Mana mbabarira, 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 kubera yaranyicaye iruhande. Mwarimu acarwa ati mwese nimubwo ati haleluya, acarwa ati rimwe, kabiri, gatatu, haleluya. Acanumva nangafuya apapapapapa. Ndatwenga, ndabati Yesu mbabarira. Abandi tubavuga ati haleluya, nangafuya, nta menyo agira. Nyeganyeza mugeze umubwira ati icyaha ni kibi, munyeganyeze, icyaha ni kibi, kirugara, kirugara, kirugara. Turi ku musozo rero. Yandikira Yohana ti Yohana, jewe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo, nari narapfuye none ndi muzima. Icyo ndakugomba ko shengero rya Filadelfiya ngo ubabwire icyo ndabagomba ko umire ku cyo ufise, ntiyagira umuntu agutwara igitsebo cyawe. Umira ku gakiza mu izina rya Yesu, umira ku gakiza mu izina rya Yesu. Uvise ati ube maso, bwira ubwenge ubugwize. Arakubwiye ati ube maso, ube maso. Reka ndababwire kugira mu bitahure neza. Jewe nkiri umwana, kubera inzara, kugira ndonke ico ndya, naca mpenda ivyana vy'ibitunzi, nkaca ndabihenda kugira ndonke ico nirira. Nkaca ndabibwira ati tuguge kamupapu we, tukaca tunga kamupapu n'ivyana bitatu. Nkavuga ati kimwe nagihusha, ikindi ndagipapura, tukaca tunga kwa mupapu. Turi kwijambo umire ko cufise. Nakibwira ati ninagupapura nurire, ati yego. Nawe kikaja kimbwira ati naweye yego. Umunsi umwe mama wiwe amuha umukate urimo bureba. Naje kuva mvuka sinari bwarye bureba, ariko ku mugoroba tuze kamupapa. Cibagirwa kiva mu rupangu, mba nakibonye. Ikintu nakoze narakibundiye, ca ndakiyombokera buhoro buhoro, ca ndakiyombo. Ndakiyombokera buhoro. Ku mugoroba tuze kamupapa, naco kiraba hariyo kitazi ko tuze kamupapu. Buhoro buhoro mu mutima, Mana mfasha, Mana mfasha, ndagipapura, Mana mfasha. Mu mutima ati Mana mfasha. Naciye nza ati pa ntutore. Cafata umukate ntiyari bwawurye na rimwe, ca ndawurya, ca ndakirarira. Mama we ati mu mukate wiwe, ndamubwira ati nawe ndamuha. Ati kubera iki ku mugoroba tuze kamupapu we? Kubita umukate. Canywa amazi, ca ati: "Imana urakoze." Riba rirarenze. Bukeye mama ama ikigori, ndavuga ati: "Iki kigori nta kindi nza kuronka, harenkwiye gufata kubera ntibampapure." Ico kigori najya nafashe nkajya, kandi najya ndi abantu hose, nkajya ngira gutya sinigene naravyariye cacana kiba cambonye. Bene data, kiranyombokera. Jewe nakubitishije ukuboko kumwe, ariko coco cakubitishije amaboko abiri, carambabuye. Bandugu, cana kirayomboka, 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 kirayomboka. Ndavyariya, kiraza pa gisanga numiyeko ikigori canje nticakoroka. Ngiraze vuba, umire ko cufise, umire ko cufise, umire ko cufise, umire ko cufise. Nimuvuga ati: "Amina." Haguruka dusenga Imana. Haguruka, haguruka, haguruka. Nako karamaze. Haleluya! Vyaguruka dusenga Imana, tumvirize n'abaririmbyi, tuhave dutaha hakiri kare. Vyaguruka, unamika amaso, unamika amaso, dusenga Imana. Icyo umwami ashaka ni uko ko tumira ku gakiza. Unamika amaso, ntihagire umuntu araba mugenzi we. Dusabe marayika w'uru rusengero yegere ngaha adusengera Imana, yegere ngaha. Atarasenga Imana, tunamitse amaso, ntihagire umuntu araba mugenzi we. Birashoboka hari ikintu coba caragupapuye, hari ikintu coba caragupapuye ukaba warasubiye inyuma. Umwami Yesu ari ngaha kugira tugirire neza. Atarasenga, namba wigeze gukizwa ugasubira inyuma, aho nyene uhagaze shira ikiganza hejuru, marayika w'uru rusengero abasengere, aca dusengera natwe duhagaze. Imana duhe inkomezi zo kumira ku gakiza, ibidupapura ni byinshi. Amen. Amen. Senga. Baba, tunakushukuru mara tena. Data, turagushimugira kandi Tunasema asante. turavuze ngo urakoze. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Urakoze kuba umukozi wawe. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika. Urakoze ko umwe wese yashitse hano. Asante kwa mafundisho Urakoze ku nyigisho mazuri yenye uhai unamaliza nziza z'ubugingo uje kuduhereza, yanayosema tubane tulicho nacho, vuga ngo tugumye ico dufite, tusitupe wokovu wetu, ntidutakaze agakiza kacu, tusitupe taji letu, ntidutakaze igitsibo lakini cacu, tubane ariko dufate. Pamoja na kubana tuwe macho. Data, tube maso. Tunasema asante Turavuze Baba ngo urakoze kwa data mafundisho mema ku nyigisho na nziza. kuonesha mpendwa ambaye yuko Weretse hapa umukundo ari hano haja kupokea kama Bwana Mwokozi. atarakwakira mwami n'umukiza Acha wawe. Roho wako Mtakatifu amtembelee. Reka mpwemu yaramugenderere. Kesho tuongeze kumuona kirudi. Ejo twongere kumubona Na agaruka kibana sana alichokipokea. afashe cyane icyo yakiriye, Asipoteze tena Baba. ntagitakaze kandi. Kutana na kila mmoja mwenye hitaji. Hura n'umwe wese afite Na umutwaro umtendee vema Baba. kandi umugire neza Kulingana na hitaji lake. rijana umutwaro Na wiwe. uache Roho wako Mtakatifu Ureke mpwemu wawe yera azidi kuchochea madhabahu ya hapa. ashishikare gucangira igicaniro cya Ili hano, madhabahu yaendelee kutoa jibu kwa watu igicaniro wako. gitange gutangisha ku bantu bawe. Katika jina la Yesu tunaomba Mu izina rya Yesu dusenze Sote uko, tuseme amen. twese tuvuge Kandi amen. Imana, turasengera abagwaye, ubakize. Sante. Kiza imitima, cukiza n'imibiri. Turasabye bakize imishishagu yawe ibataragurike ko mu izina rya Yesu. Abagware mu bitaro, abagware muhira, ubakize. Abari ngaha, ingingo zose, mwami, umuntu wese umukize muri byose. Ahasigaye tube duhagaze, mwami, uduhe inkomezi zo kumira ku gakiza, niturekure. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.